Ministériu Saúde fahe ai-han ba inan isin-rua no labarik idade menus husi tinan ida. Diretora Servisu Saúde Munisípiu Dili, Agustina Segurado, hateten, programa fahe ai-han nutrisaun ne'e programa ne'ebé integra ona iha planu Ministériu Saúde nian ba postu saúde sira iha territóriu nasionál, ho objetivu atu redús malnutrisaun iha Timor-Leste. Primeiru ita lansa iha dia 12, ita hahú kedas ona ita-nia programa, tuir oráriu ne'ebé mak iha, ita tau iha fasilidade saúde sira, Hospital Nasionál Guido Valadares, klínika privadu balu, ho mós iha postu vasina iha aldeia. Depois de iha dia 12 ne'e mós iha kedas ona informasaun ida husi Cristo Rei, xefe sentru saúde, hatete katak iha mós ekipa husi WFP ho sosiál sira integra hela fahe hahán ba inan isin-rua sira ho labarik idade menus husi tinan ida. Hahán ne'e kompostu husi foos, mina ho koto. Tuir Agustina Segurado, programa fahe hahán ne'e servisu hamutuk ho ekipa kampaña vasina integradu husi Ministériu Saúde, autoridade postu administrativu no xefe suku sira, nune'e bele implementa programa ne'e iha suku ida-idak. Ho programa ida-ne'e ami haree katak iha duni benefísiu ba iha atividade kampaña, tanba targetu hanesan, maski idade labarik tinan ida mak bele hetan, maibé ami iha kolaborasaun, koordenasaun ho autoridade postu administrativu, to'o ba iha na'i-liurai ho aldeia sira. Iha dia 12 hahú iha Cristo Rei, sira integra kedas ona ekipa saúde iha suku sira ne'ebé maka oferese hahán ne'e. Ho razaun ida dehan iha aldeia ne'ebé maka ita deside ona iha postu administrativu ida-idak, ema ladún iha tanba sira hotu-hotu mai iha konsentra iha suku hodi hetan ai-hahán ida-ne'e. Sasán hirak-ne'e hetan apoiu husi World Food Program, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, servisu hamutuk ho Ministériu Saúde. Ekipa kobertura, GMN.